Je croyais avoir tout ce qu'un homme pouvait désirer. La gloire, l'amour, le respect. Mais parfois, il suffit d'un seul regard, dans la vapeur d'un vestiaire, pour que tout ce que tu croyais solide s'effondre. Ce jour-là, à Lyon, ma vie parfaite a commencé à se fissurer, à cause d'un homme. Je croyais connaître la victoire, les cris du public, la sueur, la gloire. À 28 ans, j'étais capitaine de l'équipe de handball de Lyon, fils d'un ancien champion, héritier d'un nom gravé sur les trophées. Je partageais un appartement avec vue sur la Saône et une vie réglée comme un match parfait. Camille, ma compagne depuis 3 ans, incarnait la réussite à mes côtés. Belle, brillante, patiente, nous formions le couple que tout le monde enviait. Et pourtant, chaque nuit, une ombre s'infiltrait entre nous. Quand elle s'endormait, sa respiration paisible emplissant le silence, je restais les yeux ouverts, envahi par une étrange sensation de manque. Un vide que ni les titres, ni les baisers, ni le succès ne savèrent combler. Je me répétais que ce n'était que la fatigue. Mais au fond, je savais que quelque chose, en moi, étouffait. Ce matin-là, tout a changé. L'air du gymnase sentait la résine et le métal chaud. Marc, notre entraîneur, entra, suivi d'un inconnu. « Équipe, voici Maxime. Il vient du club de Montpellier. Il rejoint la formation dès aujourd'hui. » Je levai les yeux. Le nouveau n'était pas comme nous. Moins massif, plus souple, avec une élégance tranquille. Ses cheveux châtains tombaient légèrement sur son front, et ses yeux, d'un gris presque transparent, semblaient observer le monde sans le craindre. Quand son regard croisa le mien, je sentis un frisson courir sous ma peau. Pas de provocation, pas de défi, juste une reconnaissance muette. « Julien, fais-lui bon accueil, » dit Marc. Je m'avançai, tendis la main. Sa paume toucha la mienne, une simple poignée de main. Mais elle dura un battement de cœur trop longtemps. Sous sa peau tiède, une tension électrique me traversa. Je retirai ma main trop vite, gêné, avant même de comprendre pourquoi. Le reste de l'entraînement fut un champ de bataille. Je voulais lui prouver qu'il n'avait pas sa place. Chaque contact, chaque passe était un test. Mais Maxime jouait avec une fluidité désarmante. Il esquivait mes charges, glissait comme l'eau entre mes doigts. Et lorsqu'il marqua un but d'une précision insolente, je restais cloué au sol, le souffle coupé. En passant près de moi, il murmura « Tranquille, capitaine, il y a assez de ballons pour 2. » Et il me fit un clin d'œil, pas moqueur, pire, complice. Une chaleur étrange se répandit dans ma poitrine, entre colère et trouble. Les jours suivants, sa présence devint une brûlure douce. Je prétendais l'ignorer, mais mon regard le cherchait toujours. Ses gestes étaient précis, naturels, comme s'il dansait dans un espace que lui seul comprenait. Au vestiaire, il retirait sa chemise sans pudeur, révélant des tatouages discrets sur son flanc. Je feignais l'indifférence, mais mon corps réagissait avant ma raison. Chaque rire, chaque goutte d'eau sur sa peau me ramenait à un endroit intérieur que je n'avais jamais visité. Vendredi, la tension éclata. Marc nous rassembla après un entraînement tendu. L'équipe manque de rythme, j'ai besoin d'une paire plus soudée en attaque. Son regard passa de Maxime à moi. Julien, Maxime, vous formez ma nouvelle doublette, ensemble, tout le temps. Analyse, entraînement, même les repas, s'il le faut. Vous devez respirer au même tempo. Les mots résonnèrent comme une sentence. Tout mon corps se crispa. Travailler à ses côtés, vivre dans ce champ magnétique qui me déroutait déjà, c'était comme marcher sur un fil tendu, au-dessus du vide. « Un problème, capitaine ?» Je relevai la tête. Maxime me regardait, calme, presque apaisé. Je répondis « Aucun problème, coach.
Mensonge. Ce soir-là, en quittant le gymnase, il me lança un regard par-dessus l'épaule, un regard qui semblait dire « Tu peux me fuir, Julien, mais tu ne pourras pas échapper à ce que tu ressens. » Et il avait raison. Je venais de franchir une ligne invisible. Le match le plus dangereux de ma vie venait de commencer. À force de prétendre qu'il ne se passait rien, j'ai commencé à confondre ma peur avec de la discipline. Nous avons suivi le plan de Marcus à la lettre. Arriver plus tôt, partir plus tard, revoir les séquences, corriger les placements, respirer ensemble. Maxime et moi, côte à côte, reliés par un fil invisible. Au début, je me suis abrité derrière les mots techniques, comme si l'exactitude pouvait calmer le tumulte. Passe plus tendu. Décale-toi d'un pas. Mais le terrain n'obéit pas aux mensonges. Chaque fois qu'il posait sa main au bas de mon dos pour m'ancrer, la chaleur remontait le long de ma colonne comme une alarme. The air grew heavy as his hands lingered a moment too long. Je me redressais trop vite, feignant l'agacement, incapable d'admettre que mon pouls s'emballait, pour une raison qui n'avait rien à voir avec la stratégie. Nous avons pris l'habitude de visionner des extraits dans la petite salle vitrée. Écran, silence, souffle court. Parfois, nos épaules se frôlaient, brushed against. Un rien suffisait et le monde se rétrécissait à la largeur de ce contact ténu. Our closeness felt reckless, like standing on the edge of a storm. Je retenais mon souffle pour ne pas laisser sortir ce qui frappait contre ma cage thoracique. My heart pounding too loud. Lui restait calme, concentré. Mais je voyais, au détour d'une seconde suspendue, un éclat qui trahissait la même tension sous sa patience. Le jeudi, Marc nous a poussés jusqu'à l'épuisement. Jambes brûlantes, poumons en feu. Maxime m'a tendu une bouteille d'eau. Nos doigts se sont touchés, et la secousse m'a traversé d'un trait net, comme si tout mon corps se rappelait soudain ce qu'il s'obstinait à oublier. Heat rising between us. Il m'a regardé sans ironie, une inquiétude discrète au fond des yeux. Cette douceur m'a désarmé plus que n'importe quel duel en 1 contre 1. J'ai détourné la tête. La honte, dans ces moments-là, avait l'odeur de la sueur et du silence. Au vestiaire, la vapeur avalait les bruits. Je me suis réfugié sous l'eau chaude, le front contre le carrelage. Je croyais être seul, à l'intérieur de ce bourdonnement. Mais une présence s'est glissée à la lisière de mon champ de vision. Maxime. L'eau coulait sur sa nuque, suivait la ligne de son torse, disparaissait vers la ceinture d'une serviette mal nouée. La lumière impitoyable du vestiaire sculptait chaque relief, et le temps a ralenti. Je n'ai pas choisi où se posait mon regard. Il y a des gravités auxquelles on ne résiste pas. La serviette a glissé d'un rien avant qu'il la rattrape, et tout mon être s'est crispé, pris de court par la violence muette de ce que je venais de ressentir. The silence between us burned louder than any words. J'ai fermé les yeux une seconde de trop. Quand je les ai rouverts, je ne voyais plus seulement un coéquipier. Je voyais la ligne que je refusais de nommer et que je venais de franchir en moi-même. Les jours suivants ont perdu leur logique. Mon jeu s'est déréglé, comme si ma mécanique interne s'était décalée d'un cran. Perte de balle, passes hésitantes, tirs trop tardifs. Marc m'a appelé à part. « Tu n'es pas là, Julien, reviens. » Je n'ai pas su quoi répondre. Comment dire que j'étais désormais un étranger dans mon propre corps? Camille m'a demandé, le soir, pourquoi mes yeux glissaient au lieu de se poser. Je n'ai pas trouvé d'excuse crédible. La vérité battait trop fort pour être maquillée. Maxime, lui, restait proche, sans envahir. Il corrigeait mes trajectoires d'un geste bref, m'offrait un espace pour respirer. His breath against my ear during a set play set fire to every thought I tried to control. Une consigne murmurée,
trop proche, trop douce, et j'avais l'impression que la surface du monde se fissurait. A gaze that lingered too long. Parfois nos regards se prenaient, et je sentais, dans cet infime vacillement, un aveu sans mots, un appel, peut-être, à cesser de prétendre. Un soir, alors que nous rangions les ballons, il a posé la main sur mon avant-bras pour m'arrêter. Lingering touch. Tu devrais dormir. Sa voix était basse, presque un secret confié à la lumière froide du gymnase. Our lips almost met, non pas dans un geste, mais dans la sensation d'un bord approché, d'une frontière chauffée par l'électricité ambiante. One breath away from crossing the line. Je me suis reculé d'un pas sec, comme piqué. C'est bon. Ce n'était pas bon, rien ne l'était. Je suis rentré seul, la tête bourdonnante. Chaque pas résonnait d'un choix que je ne voulais pas faire. Caught between fear and desire. Si je restais, je glissais. Si je fuyais, je me perdais. Le lendemain serait pire. Marc avait prévu une séance fermée, nous deux sur le terrain. Personne d'autre. J'ai éteint mon téléphone. Dans le noir, l'aveu a traversé mes défenses comme une éclaircie brutale. Je le veux. La pensée m'a fait peur et, étrangement, m'a apaisé. The moment froze in dangerous stillness. Je me suis endormi d'un sommeil brisé, certain d'une seule chose. J'avais cessé de mentir à l'intérieur, et c'est là que tout commençait vraiment. On croit que l'on se protège en serrant les dents. En réalité, on serre la peur jusqu'à lui donner notre voix. La séance fermée a été un miroir cruel, Maxime et moi, seuls, avec Marc qui observait sans commenter. Mes pieds semblaient trop lourds, mes mains trop tardives. Maxime s'ajustait à moi, rattrapait mes hésitations, m'ouvrait des angles. Cette générosité me réjouissait autant qu'elle me blessait. Un merci silencieux brûlait au fond de ma gorge et se transformait, au bord de mes lèvres, en crispation, breathless tension. À la sortie, Marc m'a glissé. « Tu cachais quelque chose, Julien. Les secrets défont les équipes. » Je me suis durci, rien à cacher. Un mensonge de plus, et mon épaule a semblé s'alourdir d'un poids invisible. Au vestiaire, Maxime s'est douché vite et a disparu. Quand je suis entré, une porte de casier restait entrebâillée. La sienne. Le métal vibrait légèrement. J'aurais dû la pousser d'un geste neutre et la refermer. J'ai regardé autour de moi. Personne. Le battement contre ma tempe a fait la moitié du chemin à ma place. À l'intérieur, du désordre discipliné. Et sur la porte, coincée par un ruban adhésif, une photo passée par le temps. Maxime, plus jeune, le bras sur les épaules d'un autre garçon, leur joie si proche qu'on avait l'impression d'entendre un éclat de rire. Un prénom griffonné au dos, Hugo. Un vertige m'a traversé, suivi d'un courant plus sombre. Jalousie, curiosité, douleur. Je n'avais pas le droit d'y toucher, et je venais pourtant d'ouvrir une boîte que je ne saurais refermer. Le lendemain, mon jeu s'est délité. Marc m'a benché plus tôt que prévu. Humiliation froide. Je suis entré dans le vestiaire vide, j'ai frappé du pied une caisse. Le bruit a claqué comme une gifle. Derrière moi, des pas. Maxime. On doit parler. Sa voix était calme, ferme. Tu te détruis, et tu nous entraînes avec toi. Est-ce que c'est à cause de moi? La question a perforé mes défenses. Tout a tremblé. La honte, le désir, l'impuissance. Je n'ai pas su rester au milieu, j'ai attaqué. Ne te crois pas au centre de tout. Je ne supporte pas les gens qui s'installent, comme s'ils avaient déjà leur place. Ma voix n'était pas la mienne, c'était la voix de la peur, dure, coupante. Il n'a pas bougé, il a seulement plissé les yeux, comme si la douleur passait et laissait une trace nette. D'accord, je ne t'approcherai plus. Les mots ont gelé l'air.
A Dangerous Closeness venait de se briser en une distance glaciale. J'ai tenu le banc, le match suivant. Les gradins hurlaient un nom que je ne reconnaissais plus. Camille m'a écrit « On se parle ce soir ». Je n'ai pas répondu. La nuit, l'image de la photo revenait, obstinée. Maxime et Hugo, tête contre tête, cette évidence lumineuse d'une proximité assumée. Un aveu flottait. Il avait déjà su aimer. Je n'étais que l'homme tardif qui s'accrochait encore au bord du déni. My heart pounding too loud. Je me suis surpris à envier une clarté que je n'avais jamais eue. Le jour d'après, Maxime m'a évité avec une précision chirurgicale. Ni hostilité, ni reproche, absence. Le vide m'a mordu à l'endroit exact où sa présence m'apaisait. Chaque exercice paraissait plus froid, chaque respiration plus lourde. L'équipe a senti la fracture. Les regards glissaient entre nous comme des coupes mal lavées. Marc a annoncé que la finale se jouerait dans une semaine. Le mot final m'a frappé au sternum. On ne gagne pas un titre avec des frontières gelées. Le soir, Camille m'a attendu dans le salon. « Tu es ailleurs ». Elle n'a pas crié. Sa douceur a rendu mes silences plus coupables. Dis-moi la vérité, même si elle me fait mal. Je l'ai aimée pour cette phrase, à l'instant même où je l'avais déjà perdue. Je ne peux pas encore. Elle a hoché la tête, les yeux clairs d'une lucidité qui serre. Alors je pars chez ma sœur. Quand tu sauras, tu sauras. La porte s'est refermée doucement. Charge, silence. Au centre de la nuit, j'ai compris que je ne pouvais pas laisser Maxime avec la dernière image de moi, celle d'un homme qui se défend en mordant. Every nerve awake, j'ai pris les clés. Je ne connaissais que le quartier. J'ai cherché sa moto. J'ai attendu. Les lumières filtraient derrière un rideau. Quand la porte s'est ouverte, il portait un bas de survêtement, torse nu, la peau encore tiède de la douche. Ses yeux m'ont demandé pourquoi avant ses lèvres. J'ai été lâche, Maxime. Je t'ai blessé pour étouffer ce que je ressentais. Je suis perdu. Un silence long, tendu. Il a baissé le regard. Un souffle, comme une fatigue ancienne qui remonte. Hugo s'est suicidé il y a 5 ans. Les syllabes ont cassé quelque chose en moi. Je n'ai rien su dire, sinon laisser tomber mes armes. Je suis désolé, pour tout, pour lui, pour moi, pour toi. Our closeness felt reckless, mais nécessaire. Il a fait un pas, très lent. The moment froze in dangerous stillness. Alors ne mens plus, pas à moi, pas à toi. Le reste nous attendait au seuil, one breath away from crossing the line. La vérité ne fait pas moins peur quand on la prononce, mais elle cesse de mordre dans le noir. Son appartement sentait le thé et la guitare qu'on n'a pas touchée depuis trop longtemps. Nous sommes restés debout quelques secondes, face à face, le temps que ma respiration retrouve une cadence. Je ne sais pas si j'ai les mots, ai-je murmuré. Alors prends les miens, a-t-il répondu. Sa voix ne cherchait pas à sauver. Elle offrait un endroit où tenir sans chuter. Our closeness felt reckless, like standing on the edge of a storm. J'ai dit ce que je n'avais dit à personne. Le vide après les victoires, la joie qui sonnait creux, la façon dont sa présence mettait le feu à chaque pensée que j'essayais d'ordonner. His breath against my skin set fire to every thought I tried to control. Les phrases sortaient avec des accros, mais la honte, à mesure, perdait ses dents. Maxime a parlé d'Hugo sans détour, de l'amitié devenue évidence, de la violence silencieuse des non-dits autour d'eux, de la culpabilité qui s'accroche à ceux qui restent. Je me suis juré de ne plus quémander la place que je mérite, a-t-il dit calmement. Pas même auprès de moi, ai-je soufflé. Il a froncé les paupières, pas d'incrédulité, mais comme on retient une émotion trop vive. A gaze that lingered too long.
Sa main a trouvé ma joue avec une précaution infinie. Lingering touch, every nerve awake. The air grew heavy as his hand lingered a moment too long. Je n'ai pas reculé, je n'ai pas avancé. Je me suis tenu là, au bord, vivant. Le baiser est venu comme une réponse posée au centre d'une question trop ancienne. Pas un déferlement, un aveu. La douceur d'une porte qui s'ouvre sans grincer. The silence between us burned louder than any words. J'ai senti le monde se taire pour nous laisser passer. Notre peau s'est reconnue sans conquérir. Skin to skin warmth, sans emportement, sans geste qui dépasse. Nous avons appris notre grammaire à deux, à hauteur de souffle, en laissant l'orage rouler au loin sans l'appeler. Everything inside me screamed for more, mais la pudeur a tenu la ligne, comme un fil tendu qui ne rompt pas. Our lips almost met, puis se sont retrouvés, encore, autrement, de façon plus sûre, plus simple, comme si l'espace enfin autorisé savait exactement sa forme. La nuit a pris sa place autour de nous. Le lit n'était pas un théâtre, mais un refuge. La tendresse a recousu ce que la peur avait déchiré. Brushed against, trembling hand, shivers down my spine. Le temps s'est agrandi, et je me suis surpris à respirer sans calcul, à reconnaître la paix quand elle me traversait. My heart pounding too loud, oui, mais non plus contre moi, avec lui. Our closeness felt reckless, et pourtant, pour la première fois, je n'avais plus l'impression de commettre une faute contre mon propre nom. Au matin, la lumière s'est posée sur nos épaules. Rien n'avait changé dehors, tout avait changé dedans. Maxime m'a servi un café et m'a regardé avec cette patience qui laisse le choix ouvert. La finale est demain, ai-je dit. On joue ensemble, ou pas, mais on ne joue plus contre nous. Il a hoché la tête. D'accord, pas de promesses, au-delà de ce que tu peux tenir, mais pas de mensonges. Charged silence. Nous avons répété des phases sur un bout de tapis, riant de notre sérieux. A dangerous closeness, mais stable. Camille m'a envoyé un message. Je passe récupérer des affaires. J'ai répondu. Merci pour tout. Je te parlerai après la finale. Pas de faux semblants. Pas de phrases cousues pour préserver une image. La loyauté commençait là. Dire que je ne savais pas encore tout, mais que je savais ce que je ne voulais plus. The moment froze in dangerous stillness. J'ai pris mon sac. Au seuil, Maxime m'a frôlé la main. One breath away from crossing the line. Encore, mais maintenant du bon côté. Dans la rue, l'air de Lyon avait la clarté des décisions qui n'effacent pas la peur, mais lui ôtent son empire. Le match approchait, et pour la première fois, j'avais l'impression de jouer juste. On croit qu'une finale se gagne avec les bras. La mienne se jouait dans un endroit plus profond que les épaules. Le palais résonnait de chants. L'odeur de résine retrouvait en moi sa place d'abri. Marc a parlé brièvement. Du rythme, de la confiance. Il m'a regardé une seconde de plus, comme s'il saluait quelque chose que je n'avais plus besoin de cacher. Maxime s'est échauffé à mon rythme. Nos pas faisaient la même mesure. A gaze that lingered too long. Pas d'insistance, une certitude. On tiendrait la ligne ensemble. Le match a commencé dur. Défense compacte, en face, épaules hautes, regard lourd. Les premières minutes ont été une lutte contre la précipitation. Puis Maxime a trouvé l'intervalle d'un croisé, a glissé sa main dans mon dos. Lingering touch, là. J'ai attaqué l'espace, renvoyé au dernier moment. But. Notre respiration s'est accordée. Our closeness felt reckless, like standing on the edge of a storm, mais c'était la tempête, utile, celle qui nettoie. Nous avons enchaîné les variations, un langage muet que l'équipe a adopté sans comprendre d'où venait la musique. My heart pounding too loud, oui, mais au service de la trajectoire.
À la pause, Marc n'a presque rien dit. Continuez. Les yeux de Maxime ont trouvé les miens. The silence between us burned louder than any words. Au retour, l'adversaire a haussé le ton. Coup d'épaule, provocation. J'ai senti la tentation de répondre par la colère, l'ancien réflexe. Maxime a effleuré mon poignet. Brushed against. Respire. Sa bouche n'a pas prononcé le mot. Je l'ai lu sur sa peau tendue. Every nerve awake, j'ai laissé retomber l'orage en moi. Nous avons repris le fil, et le score a basculé. Les dernières minutes ont comprimé le temps. Égalité, sifflet, ultime possession pour nous. Marc a tracé une combinaison simple. Trop simple, peut-être. Je me suis placé. Le gymnase vibrait. Maxime a initié le mouvement. Croisé, feinte, puis m'a rendu la balle dans une poche d'air qui n'existait pas une seconde plus tôt. Le monde s'est rétréci à ce point précis. One breath away from crossing the line. J'ai armé, retenu un dixième, senti sa présence à ma gauche comme une force tranquille et lâché, filé. La sirène a mordu l'air. Le vacarme m'a traversé sans me renverser. La coupe était froide dans mes mains. Les bras autour, les tapes dans le dos. L'ivresse du collectif. Au milieu, Maxime. Un sourire qui n'appartenait qu'à nous. A gaze that lingered too long. Nous n'avons pas crié. Nous avions déjà dit l'essentiel ailleurs, la nuit d'avant. Dans ce pays sans phrase, où les battements se mettent d'accord. Dans le vestiaire, je me suis assis un instant, la tête entre les mains, non de fatigue, mais d'un apaisement rare. Marc est passé derrière moi, a posé brièvement sa main sur mon épaule. Bien joué, capitaine. Pas une question, pas une intrusion, une reconnaissance, simple, qui donnait de l'espace à ma nouvelle respiration. Plus tard, dehors, Camille m'attendait. Son regard n'était ni reproche, ni pardon. « Tu sais, maintenant ?» J'ai hoché la tête. Je sais ce que je ne peux plus nier, et je veux être correct avec toi. Elle a souri, tristement. Alors sois-le, avec moi, avec toi, avec lui. Elle a serré mes doigts, une dernière fois. Charged silence. J'ai vu dans ce geste une forme de dignité dont j'aurai longtemps la gratitude. La nuit lyonnaise a posé une tiédeur sur nos épaules quand Maxime et moi avons quitté l'arène. Nos cameras, nos speeches, juste nos pas qui trouvaient le même pavé. Our closeness felt reckless, et pourtant, je n'avais plus envie d'appeler cela de la témérité. Plutôt une fidélité à ce qui en nous demande le vrai. The moment froze in dangerous stillness, quand nos mains se sont cherchées et se sont trouvées, simples, au bord d'une place où l'on avait fêté tant d'autres victoires plus bruyantes, mais moins nettes. Je ne sais pas ce que demain exige de nous, l'équipe, les regards, les questions. Je sais seulement ceci, la peur n'a plus le dernier mot. My heart pounding too loud, mais accordé. The silence between us burned louder than any words. Et dans ce silence, j'entends enfin la promesse que je me dois. Ce n'est pas un cri, c'est un oui posé à voix basse, et c'est suffisant pour commencer.